Siunnersoq uiarneri tullinnguuppoq immikkoortuni marluusuni kingulleq. Ukiorpassuit matuma siorna qanigisariit 38-nik inuttallit kuisikkiartorlutik Tunumiit Kitaanut uiarput. Taakkununnga kinguaasut nunaqqataasimasullu tassa Henrik Kielsen, Tappias Simonsen aamma Sara Andreasen siuasaminnik ilisimasaannik oqaluttuarsiarisimasaannillu oqaluttuartippagut, Johanne Petrussenip 2002-mi aallakaatitassiaa. Uiarnerit aallakaatitami uani siulianilu eqqartorneqartut tassaapput inuit katillutik 38 Tunumiit Kitaanut uiartut ukioq 1900-mi kuisinnissartik siunertaralugu. Taamalu kuisinnerannit ukiut hundredinngortorsiorlugit Nanortalimmi eqqaanilu kinguaavinit nilliuttorsiutigineqarpoq siorna 2001-imi upernaakkut. Kitaanut uiarusulernerannut kuisikkusulernerannullu pingaartumik arnartaat sunniuteqarsimasut ilaatigut Kristen Poulsenip atuakkiaani Angakkoq papimmi allaaserineqarpoq. Atuakkiap ateqaataa Angakkoq papik tassaavoq aallaaritaa kuisikkami Christian Poulseninngortoq. Toornaasagooq papimmik taasarmassuk. Atuakkap siulequtaani atuakkiortua ilaatigut allappoq aallaaritaap ikinngummi angakkuunilersaartarnera tunngavigalugu allassimagini. Atuakkallu naggataani aallaaritaap annaassisumik naapitsisimanera kuisikkiartornissamik aalajangiussineranut peqqutaasoq allaaserineqarpoq. Kinguaajusut nalliuttorsiutiginninneranni aaqqissuussinermi aqutsisoq Henrik Kielsen tamanna pillugu aperaara. Uiartunik kuisit kingulliit 38-usimapput, allaaserisat naapertorlugit. Taakkulu angakkortaqarsimapput aallaaritaamik kitaamiutut pisagaannik. Taanna soorunami pissaanilittaagami, aamma immikkut oqaluttuassaqanngitsoornavianngilaq. Ja, taanna Kalista Kristen Poulsen atuakkiarinikuuaa Angakkoq papik. Tassa angakkuunermini toornaasaq papimmik taasarsimagamikkit. Taavalu aallaaritaamik ateqarsimavoq tassa Umiivimmi inunngortuusimagami uanga eqqarsartaaseq malillugu, aallaaritaa isumaqarama Umiaq. Taava atsiisarsimapput atimik pingaartitsimaqigamik. Soorlu ini upperisartut malillugu ini toqugaangat taava peerikkaangat taava inunngortoqaraangat taava atserlugu pisarsimavaa soorlu ateqartarsimapput, ateq pingaartikkuloorsimavaa soorlu atsiikkaangamikkit. Taava alligaangat immikkut aamma atertaartittarsimavaa. Taassuma ini atsiissinikkut pigiligaa soorlu katitsinngikkaluarlugu kisianni taassuma ini immini atini kinaassutsinik naapertorlugu utoqqanngoriartornermini ilisarnaatissaa immini nammineq atsineqartoq. Taavalu angakkut piginnaanillu taamatut angakkunngortarsimapput. Upperisallit angakkunngorsinnaanermut. Kisianni tassa uagut ittoqqiiterput aallaartaak angillersaat taanna Maakasak kuisikkami aatarmimmi ateqalersoq. Taanna immaqa upperisimanngittumik angakku. Suminermilliini soorlu ajorma oqaluttuaannaq naapertorlugu, oqartarnera naapertorlugu. Suminermilli uiarpallannermilliini aliortornikuunngilaq. Tassa tamakkua toornarisartagai, angakku toornarisartagaanik takusaqarsimanngilaq. Angakkunngornissarniarsimavoq neri tamakkua oqaluttuarineqartariaqartarmata aamma atuakkat imaat oqaatigerusunngilakka. Kisianni ukua taamaallaat aallartaa marloriarluni annaasisumik saaffigineqartarsimavoq, takuneqartarsimavoq, tassami oqaloqateqartarsimavoq annaasisumik. Siullermik tassa kuisikkoq toqqusaagami. Taavalu oqaasii eqqissimapput. Soorlu utoqqaat ilaata atuagaatinik atortippaa. Imaqartoq tassa Atuagagdliutitoqqat 1872-imi naqitani allaatigineqarsimasoq, kuisikkiartoraluartut nungussimasi. Nappaalaneq naammattoorlugu. Tunerlatsillutik akiuutissaqannginnamik taava nungussimapput. Taanna allaatigineqarpoq Atuagagdliutini 1872-imi naqinneqarsimasuni. Taavalu una taakkua kuisitsisut kingulliit taakkua naluara piaarinaattoornerinnaasimanersoq kisianni kuisikkiartorlutik ingerlanerminni pamiallutik pamiallimmut tassa niuertarfimmi qiterlermi pisartagaanut. Tassunga pigamik tupertortut nakorsaq tikissimavoq tupermiittut kapoorlugit. Nappaatinut akiuussutissanik. Tassa suli tunerlatsinnginnerani. Nappaatinut assigiinngitsunut akoorlugit. Akiuussutissaanik kapoorsimavai. Kikkuunerat allattorlugit. Qanoq ateqarneri. Allattorlugit. Tassa suli Narsarmiunut pinngitsut. Taava aamma unikkaasarpaa soorlu utoqqartaat arnaq utoqqaat pingasuunnguatsiarput utoqqartarasimavai. Taava taakkua ilaa iterissartertaat kuisikkiartorlutik tuperminnik sinillutik iteraangamik takusarsimavaa qaammatini atisalik isertoq. Ima illerfigisami, illerfigisat ittumik tigummialik. Taannagaa quppertarpaa. Sunaaffa atuagaq. Taavagooq atuartarpoq. Atuartarpoq. Taassuminnga. Atuartaraangami anisarsimavoq. Taava kuisinnissaminnik atuarlutik inerami taava kuisikkamik palasinut ajoqutaa ilisarisimavaa. Taassuma ullaakkut atuartartut. Qaammatini atortut tupimminnut isertartut. Taassuma palasinut ajoqutaa, kuisikkamik palasinut ajoqutaa. Atuartarsimagaa. Taavalu aamma inunnut allanut aamma tusarpara. Uanga ilaqutarniinngitsoq. Narsarmiunut tikikkiartorami. Tassami tikeqqaassagamik. Taava aallaratta suli taamani angakkuusimavoq soorlu kia. Kuisinnissamulli akuersareersimalluni. Taava angakkutut isinnik atorlugit inuit niuffiortut, atorfiortut. Isigigamigit. Isigisimavaa soorlugooq puisit illaavi, soorlu qiviit qaqortut ila. Boonikut itsit. Alutornarlugu isigisimavai. Kisianni aappaatigut narrujuummissutigalugu, narrujuummissutigalugu taakkua niuffiortut akornanni ilaat isaat eqqaat qernertut, soorlu sigguit eqii ila eqqaat qernertut, taavalu assaasut itimaat aamma qernertut. Taamatullu puisit piaraatut illaavatut timaat eqqaat avatangiiseqarnani qaammatini. Aallarataa angakkunngornarsimavoq ilisiitut akiorniarlugit. Taava nalunngilai, taamaakkami aamma aliattaatigivallaarsimaqaa. Ilisiitut qanoq pissuseqartuusut. Taava kuisimasut akunnerani, kuisittariarnikuni ilisiitulik paasigamiuk kamassimaqaaq. Tassa taakku isigisat, sani allaanerup konvertertallit. Ja. Taamaattumik aliattaqqaarsimavugut tassani narrujuummilluni. Taava tamakku ajortuusut nalisimannginnamigit. Taava taava ukiut ingerlapput, kuisipput. Alutoruneqarsimapput atisaat allakkaasimagami taakkua tiki, tiki. Taava kuisikkami qaqortunik atisaqarsimapput. Taava upernera ukiinaallugu, aggustisi naajartoq, naggataata missaani. Taava Narsarmiuni pisimariarami, taava ukiinaallugu atuarsimariarami Frederik Ballimut. Taava april 14-ianni kuisissimapput. Taavalu taava ukiut ingerlapput. Peqquneqarsimanini naapertorlugu Annaassisummi siullermi saqqummerfigineqarnerami aallarataa soorlu saamarsimavoq. Makitaqquneqarsimanngilaq Annaassisumini. Allaat piniassaguni, piniakkani sippoqartinnagit amerlanaarnagit piniaqquaa. Tamakku uumasut aamma inuussuseqarmata. Taamaattumik maniguulluni iniissimavoq, allaat nerulukkiartoqquneqartarluni. Nunaqqataasut nalunnginnamikkit, soorlu iluamik nerisassaqanngitsut. Upperfimminut nutaamut tunniulluinnarsimagatsigigaluarpoq. Taava ukiut ingerlammata taanna uanga ittorput, mikinigallarmat angakkutut kinguaassiuutisut toqqarsimasaagaluani silappaarneq peqqutigalugu. Tassa angajumi ernera. Ja, maakasaa ernera angigillaq. Taanna atuariarami paasariaramik silappaarissuusoq taava Nuummut atuariartissimavai. Kisianni tassa Nuummut atuariarami 1909-mi nammineq atuariarsimavoq. Kisimi. Ja, kisimi, immaqa aqqutimini ilassani tikittarsimassavai. Tassami tikittarsimanngitsoornavianngilai. Palasimi atuarfimminni oqarfigitissimavoq. Nunaqarfinni tikikkaangat taava atuaasoq immaqaluunniit ajoqi saaffigisassagaat taakkunani unnuisassasoq, taakkunani nerisassasoq. Qassinik ukioqarpa? Taava immaqa 15, 16 missaani, tamassi missaani ukiuligaannaagami. Kuisikkami. Kisianni imminut oqartarsimavoq arfinilinnik ukioqarluni Narsarmiuni peqqaarluni. Taava arfineq-marlunnik ukioqarluni tassa atualersimassaaq. Juullisiaqqaaramiga, orpiliartakeqqaarami. Soorlu uumassisilik. Alutornarsimaqaaq. Taava kingorna kuisittariarami, isigigaangami soorlu orpiliannaasarpoq. Kisianni taava nuuliarsimagami taava soorlu kia nuna asseqanngilaq. Apersuisarnini, oqarfigitittarnini, taakkua toqqavigisimavai nuuliarnermini. Taava ilai allanut ajorsimagami. Tassami allanut naligamikku. Angutaat tikinngitsoorsimagami. Kipparsimallutik sinaqqissukuloor. Tikinngitsoorsimagami. Taava tusarsimanngilaa aataat allassinnaasup imminerminut tassami ajunngitsiliortup ilaata allassinnaasup allaffigisimavaa angutaat tikinngitsoortoq. Kisianni tassa sunaaffa aliortortinneqartarsimavoq immini, angutsimi nipaa tusaallugu uteqqusiseq. Uteqqusiseq. Tamaani Nuummi susassaqanngimmat atuarnini iluaqutiginnavianngimmat. Kisianni tassa taakkua assortorsimavaat nalunnginnami kinaasoq taamatut ajoqusersuisoq. Tassa tamakkua aamma inersimasunngorluni ajoqinngorluni. Aallarataat marluullutik eqqartortarsimavaat, eqqumiitsutit, misigisartagartik. Soorlu maanna kalaallit taamaaqajasuupput. Soorlu oqaluttuakkuju eqqumiitsutit tamatta nalunngilarput. Kisianni anaana tusaasarsimavoq taakkua angutinilu ittuusanilu, angutinilu akkaalu oqaloqatigiit aappaa ajoq, aappaa angakkukoq, angakkuunikoq. Allamut upperisartaarnikoq. Immaqa eqqartortarsimagamikkit immaqa toornaasut piginnaaneri assigiinngitsut tupigalugit. Taava aamma kingorna aallarataat peerimmat aamma uanga ittorput aamma nalaataqartarsimavoq, eqqumiikkajaani aamma taamaattunik sunaaffa pasisarsimavai, siulimi toornai inuttassarsiortut. Uffa massa ajoqiulluni kuisittaramikkuulluni. Aallakaatitap siuliani Henrik Kielsenip ajaa Sara Andreasen aallarataap toqujartornermini oqaluttuarisartagaasa ilaannik eqqartuisoq tusarfigaarput. Sarap angutaa inuk kisimiilluni qajartorluni Narsarmiiniit Nuummut ilinniarfissualiarsimavoq atuariartorluni. Tusariikkassitut tassaavoq Henrikkut ittuat kuisikkami ateqalersoq David Poulsen. Adam Simonsen maanna Nanortalimmiuusoq Narsarmiini inunngorpoq 1925-mi. Taamalu uiarnerit ikku nunaqqatigigamigit eqqaamasaqarfigilluarlugit. Meeraalluni eqqaamasani ima oqaluttuarai. Eqqaamallaqqinnerusuguma immaqa pitsaanerussaagut kisianni tassa uanga 1925-mi inuugama 25 meerartai eqqaamasaqarfigilluarsarpakka inersimasut. Tassa Narsarmiini. Narsarmiini. Aamma taakkua 1900-miunnguitsartut uiarsimasut. Ukiut 25 missiliuinnarlugit taqqavani nunaqataanerani inunngorsimagama. Meeraagama silattorama isumaqavikkaluarpunga nunaqqatigivillugu sunaaffa Tunuminngaanniit tikissimasut. Taakkua akulliartaat Christian Poulsen tassa aallarataami kuisimanngikkallarama atilik illunnguatta saniani illoqaramik. Eqqaamasaqarfilluartarpakka aamma pulaartaqigatta taamani nalunaaquttalersornata meeragaallarata pulaartaqallaratta. Taavalu aamma eqqaamasarpara taakkua Christian Poulsenip Kalitsiarsuusimik taasakkatta. Qitornai uagutsinnut angajulliutsiaraluartut ikinngutigeqigatsigit taakku pikartuminukarliit Iifalimeerarlu Pannapalu. Pannap angajulliuvoq Qaqortumi. Puartuaqqamut unukkuluumik ilinniarluni nalaanngorluni inuunni. Taavani inuunni naavaa. Taavani nukaa Iifalimeeraq aamma taqqavani piniartuulluni utoqqasaanngorluni aamma qanganngorpoq. Taavani meeraagallaratta, taakku uiarnerit. Ullumikkutut pisussiilisimagaluaraanni eqqaamaniaqqissaagassaassagaluartut uggornartumik tamakkua eqqarsaatigisimanngikkakkit tamatta immaqa uanga aamma imminut aamma eqqaallunga. Ulluinnarni pisartut kisiisa eqqaamasaqarfigisinnaavakka. Taamani meeraalluta kisiat taakkua qiternai nuannaaqalugit isersimaffigisaratsigit. Ja, pulaarfigisaratsigit, aamma pulaartigisaqqigatsigit. Taanna angajulleq Pannapa assut nuannersigami. Nuka aamma ajunngikkaluaqaaq angajumininngaanniit nipaarluunnerugaluarpoq. Kisianni aamma meeqqat allatullu nuannaaqatigisaqaarput. Angajulliungaatsiaraluartut. Taamani immikkoortaqarneq ajoratta nunaqqatitsinni. Aammami immitsinnut tamatta ilisarisimagatta. Taanna Pannapa illertarnera eqqaamalluartarpara aammalu angutaa Christian Poulsen taanna kuisimalaarami taama atilik. Angajulliit taakkua qatanngutigiit anguterpaajusimagamik. Taama oqaatigisarpai. Angajullersai Maakasami atilik. Kuisikkami aatamik ateqalersimagami. Taava uanga aamma taanna aat aterigakku tassa taakkua Maakasak ernerisa ilaata ernerata angajulliup David Poulsenip. Taanna Iinnarfissuarmi iinnartuulluni ajoqinngorsimasoq ernera angajulleq. Angunnatsuullugu aatamik atsersimagamikku. Kisianni nukappiaraq taanna toqujaarsimagami, toqusorlugu inunngorsimagama. Taava aatamik ateqassutigaara taamani atsiaqarneq pingaartitsigamikkit. Taava taassuma Christian Poulsenip aallaaritaa uanga aatamik taanna ajorpaanga, angajoraaminik taasarami aamminga imaappoq angajooraq, angajooraartarpaanga inunnut tamaat. Sanilerigatsigit sanerpiatsinni. Aamma taamani illut ullumikkut meterilersorneqanngikkallarmata. Illunnguaq qanoq qiammut uagutsinnut. Ukiumi apparpassuaqartarami Narsarmi. Taanna Christian Poulsenip kalittaarsuusimik taasagarput. Allatulli piniartuuvoq, kisianni nulaanerulluni. Taamaattumik unnuppassuasinni uagutsinnut appaliariarluta angajoqqaama oqarfigisaramiuk Christianiarsi aliikkutariniassavarput. Tassa appateriarluni kaffissorlunili inuulluattariarluni oqaluttuartaqigami. Tunumiulersaarluni. Kisianni uanga immiuna nassuerutigisariaqarpunga imatut. Uanga nukappiaraaninnit iteriallunermit. Iteriartarama suli makinneqanngitsulluunniit inuk angajoqqaat makiterlugu aallartittarpugut. Qanorluunniit qiianartigisumik ukiumi. Unnukkullu nerilaarsimalerlugu uannarsimik tikillugu. Tatta imaattoq. Nammineerlunga oqaluttuaq amerlanerit soorunami eqqaamanngilakka. Aatsaat inersimalerlunga. Ataatarlu tamaanga tikeraarami eqqartortiga eqqartortarpakka. Tuartarpakka taamani uanga ullumikkuusuuppat taama sininnaga tusarnaagassagaluakka. Taava ilaanni una utoqqaleqaruna ataatarput tassani eqqartorlugu aasiit taanna angakkuusimasoq. Oqaluttuartoq ima. Taava angakkumallumi miunnguatsarpoq eqqaamanerluinnarparaluunniit Christian Poulsen qajaqateqarluni. Innersuuteqarluni maanna. Innersuummik qajaqateqarluniga, innersuutiminik. Isigilersimavaa piortoq. Pioriarluni, piorluni, suli puinngitsoq, unaarsikkami, aatsaat unaarsittariaqarpoq, puisua, puimmat naalissimavaa. Assut tupigisarsimagami taamaakkaangatta oqarfigisimavaa. Qanoruna ilissikkassi, suli puiseqanngitsoq piortarpisi. Taava oqarfigisimavaa. Seqinngerlugu qamaniarit. Seqinngeriaramiga ima iluani puiartortut isigilerpaa. Taava seqinngalluni paarami uitigalugu puisarluni naalippaa. Taava imaallaat ilikkarpaa. Sunaaffa taamatut qamasariaqaraluartoq. Ima, tassa taakkua meeraanissinni, meeraqatigisasi, Aallaritaakkut ima Christian Poulsen qitermaa ilaqutaallu. Ilissi nunaqqatigiinninngaanniit arlaatigut allaanerussuteqarpat? Naamik, marluullaqqissaaq. Uanga oqarsinnaagilanga allaanerussuteqartut. Naamik, sumilluunniit immikkooruteqanngilluinnaq. Taamani nunaqqatigiinngunarsarmi inuttuvoq, inuttut ajorluinnaqarpoq taamani. Ataatsimut tamarmik ilagisariittut inuupput. Aliasuffik ataaseq tamarmik tamakkiuttarpaat, pigisaqarfiit tamakkiuttarpaat, nuannaarnerat tamakkiuttarpaat. Ullumikkutut nuannaartoqanngikkallarpoq, inuunermini nuannaarut, imaluunniit oqaraanni. Ullumikkutut inuuneq aningaasat aqunneqanngikkallarmat nuannaarutit, sunaluunniit nuannaarutigisarpaat aammalu inoqatigiit kinanngugaluarpalluunniit aliasuutissamik pisimappata aliasoqatigiittarlutik. Tassa ataatsimut aamma taakkua uiarnerat aamma tassa taakkorpiaq taamatorpiaq pipput. Kiisalu aamma imaattoruna. Ajoqersorneqarlutik. Qanoq ajunngitsuusumik inuuneqalernerminni arnat ilaata taava uiarnerup oqaaserisarsimasaa ataatama eqqartortagaa una uanga aamma ullumikkut eqqaaqajaasariga. Taava ajoqersorneqarnerminni pigiliussimasani sapaammi oqaaseriuartarsimasoq utoqqanngorluni arnat ilaata. Eqqaalanga Guutip pillunga nukassagama. Pigiliutivillugu pigiliussimavugut tassa taama ittut. Taava aamma soorunami kuisimanngikkallarami. Perajaatit ajortuusorisatik tamaasa soorunami pipeqarsimavai. Kuisimanngitsutut inuunerminni naleqqussorinngisatik soorunami ima ajoqersorneqarnertik pillugu. Kisianni ilaatigut immaqa ataasiakkaanguit ilaanni atutsiartarsimassavai. Soorlu ataaseq, ataatama aamma eqqartorsimassaa eqqaamavara. Ukiakkunngooq suli apinngitsoq, ukiakkut apigimaartoqigama ilaanni taqqaanna. Qaammatit qajannit qatsingeqimmat taanna aallaritaa mulusoq isumaginnginnamikku. Sunaaffa torsukattamminngaanniit, tassa Aappilattuani torsukattamminngaanniit, nannumut ukoorsimagami. Tamanna takinneqqaartoq nannuttarami taqqavani. Taava nanoq ukoorsimagami Narsarmiunukaallugu. Aqutaa sivisugaluarpoq. Qanoq ukoorsimagami. Taava tikiussimavaa. Taava Narsarmiunut toqunneqarsimavoq. Taamani kuisimanngikkallarami periaatseq taanna atorlugu ima oqarsimagami. Nammineq qanittukkut. Immaqa oqannguatsiarpoq qitornami imaluunniit ilagisamini qanigisamini toqusoqarmat. Nannumik ikileeqqaarsinnaannginnami taamaattumik toqunnagu unguginnarsimagunarpoq. Tassa tamakkua soorlu taamatut immikkuulaaraluartut immaqa ilaatigut atorneqartarsimasinnaapput. Kisianni soorlu makkua allatut isigisarissat soorunami nunaqqatimissulluinnaq atortarpai. Oqaatigaa tassa nuleersimasoq Christian Poulsen. Taava immaqa meeqqami ilaa immaqa suli nukanganerput asukiaq. Imaat, kisianni pinerrarsorsuusimagami immaqa pissaqartittuarsimassavaat. Soorunami taamani imaat. Oqarpunga. Nuliarnersuup sinnattorpunga. Taakkua ernerit marluk. Uagutsinnut angajulliulaaraluarput. Kisianni tassa aamma Kristi ilagisarpiamini arnamik tassaniittoqarpoq aamma pania inersimasoq aamma illoqatigivaa. Soorlu taakkua illoqatigalugit arnani sulisorivai. Taavalu ernerit uagut nuannarinermut aamma illarfigisarparput. Aamma pannapataani angajulleq oqarsiinanngiveqqissaarami tissinarluinnartumik nassaqatarluni. Aamma tassa pannapamut ataaseq tunngasaq. Oqaluttuarilaassavara tamaaniilaarluta uisinngitsoq. Pannapa ukiut sunarpiaq toqunarpoq. Qaqortumik toqoq tassa tavanimiugammi. Pannapa aasiilaani tamaaniilaarluta 60-imik tamaanga pivugut. Kujavarsimaalaartorluta. aasakkut tikisuttarami. Nalunngilarput Narsarmi pannapeqanneq qaloqatigigaa nuannaralugu asatigalugulu. Taava kujamukarpoq. Aasami taqquunnartarami. Immaqa aamma inunngorfimmi taqqassuma taqqavani ippernaap panna patortikkiartortarsimanerput ipperneqartaqigami ilaannareerluni. Taava mulugami, mulummersoriarluni tikippoq. Sikinakoquteqarluni tamaana aqqulluni tikeriarami. Aqqusaramisigut. Kiaguartuinnaavoq. Nalunngilara qanoq ilassilluarneqarsimatigissavaa ulluni taakkunani. Taamaasilluni aamma oqarami. Narsarmiunut pinngivasikkaluarnerma. Ullut arlallit. Ippeeqqaavani issiagama, issiagama. Ilassineqannginnama avannamukkaannarpunga. Assullu ataatigut illerluni. Sallulluangaarama. Aamma nukaa taanna. Ifalimeeraq. Aamma eqqaamasaqarfigaara tassa nuannersumik. Imaat, immaqa ukiut qulit sinnerlugit takinagit. Naak piffippoq ilua eqqarsaatiginngisaannarsimasarpoq naak piffiuarpoq. Qallunaat Nunaanni isuarpunga ima Spangsbjerg sanatoriamiut naapillugu. Uagut tappavani ilinniarnera inaasariartorlugu. Aasami sikkilaqattaarlugu saakkit sanatoria. Taava pileriallarakku Narsarmiut arlallit tassaniit. Aamma Ifalimeeraq. Ulloq soorlumi tassa pussuttaa ila takummaanermut nuannarinermut. Taanna pileriallarakku Ifalimeeraq aallaratta arnarnu nukarleq. Qajasaliortoq, qajaq taasarpaat taama. Qajasali atortussarissaarsimavoq aamma tamaat aamma sannarikkami. Nammineq amerterlugu imaaterlugu. Kusanavissumik sanaarpoq qallunaanngitsut piumajummiaginnarmata tamakkuliuttarmagit. Makittarama aamma angalaartarlunilu. Imaat makkua qaannat pisataa saanertaa qaallorippallaaqimmata kusanarpallaaqimmata uparuarakkit. Taama akivaanga. Qallunaat sianinngillat. Illagutsinni ukua qaqortoq saanertarigai. Tassa kusanaq. Taanna eqqaamasarpara nuannaralugu. Adam Simonsenip Narsarmiini meeraalluni Uiarnernit puiguikkiussimasani taamatut oqaluttuarai. Tassalu ullumikkut Nunatta Kujatarpiaani nunaqqatitta ilarpassui uiarnerit kinguaaraat. Taakkumi kitaamiunit tikitaminnit allaasunik ileqqoqarlutillu pissuseqarsimanerpat Henrik Kielsen misigisakkaminik ilaatigullu isummersuutigisartakkaminik nangippoq. Inuit sunnerneqanngitsut soorlu nappaatinut assigiinngitsunut. Sunnerneqanngikkallaramik, aamma taakkununnga nappaatinut assigiinngitsunut akiuutissamik tunineqanngikkallaramik. Uanga isumaqarpunga eqqarsallaqqissuusimasut. Eqqarsariallaqqissi, nassaarniallaqqissi atortussaminnik. Soorlu ineqatiminnik naapitsigaangamik allanik, allanertanik. Oqaloqatigisaraa, oqaloqatigisarsimagaa itisaat tikillugu uffa massa nammineq qanoq ateqarnerluni nalinngikkaluarlugu. Taamatut oqarsinnaavunga, uanga nammineq angajoqqaakka assortuutut isiginnaarnikuugakkit. Immaqa. Aappaa kalaallisut perorsarnikoq. Aappaa qallunaatut ileqqilik. Qallunaat avalaktissanngorami ila. Taava qanoq ilissinnit tassanersunga. Kisimiilerama angajoqqaakka qimallugit. Taava ajoqersuuppaanga aallaqqaalerama. Taava ataataga oqarpoq assammik tassavakka ataqqinnippasillunga taavalu kinaassuserataalugu. Taava anaana allatut akerpat taamaanna ajorput. Inissiarniinnassuutit. Atertaani taanngikkaluarpara soorunami atitaasavakka kisianni taanna atertaanissaa pisariaqartarluinnarpoq. Imminut inuunerni, ineeriaaserni, saqqummertissavara illit kinaanerit. Tassa taamani Ataatama sulisuartorsimasumik assortuupput. Taamaammat ajormata. Allatut ajornartumik, taava anaana nakkaanannguatsiartaamik. Ataata oqarami, allatut ajornartumik qallunaat nunaannut kassagami, qallunaat ileqqoq atortariaqarpaa. Taava nipaga. Taava inuit taamaattunik siuaasaqarluni soorlu ilaanni putunaasartaraluarpoq kisianni una pingaarnerpaavoq. Inuup toqqammaveqarnissaa, inuup siulimi piginnaaneralik tammattaaliuinissaa. Aamma taakkua soorlu taasakka, imigassat atortussat, uerinartut ima, taakkuninnga suunnertittaalinissaq. Inuk iluamik itisimi eqqarsarsinnaasaguni, eqqissillunilu utoqqaliartussalluni, utoqqalinermut paasimasaqaleriartuinnarluni. Taava tamakkua igalassimanniartariaqarpai. Nukittuunissaq. Aamma nukittuunik kinguaaqarnissaq. Soorlu kinguaat peqqissumik pereriartornissaat. Taakkua pingaarnerpaapput. Apererusutsappakkit. Illit misigisimavit soorlu atuarfipput, meeqqat atuarfiat ullumikkut meerartatsinnut siuaasat pillugit naammattunik paasissutissanik tunisisartoq. Atuarlaratta taakkua ilaanni tamakku atuartarparput eskimuugut. Taava taakkua tassa eskimuusimapput. Uagut taakkua eskimuut pigaangatsigit uanga siulikka eqqaanni ajorpakka. Taava eskimuut taakkua pisarparput. Taava aamma aallaartaa aappassaanik annaasisumik saqqummerfigitikkami. Tassa aliasussimavoq. Tassa angajua uanga ittoqqiiterput pasittaasimagami taakkunani ilisiitini taakkunani peqqinngitsinik tarnilinni pikkagaasimasoq. Taamaammat sapiititigisoq imminut aallaartaa nalunnginnami anorersuarmik sapersajuitsoq. Tammarnavianngimmat imaaliinnarluni. Natsersuarmi nannuni piniartarnikooqaa. Nannut qimaasut sanianut arpallugit, unaaminni tamakkuninnga sakkuminni anguikkaminni, saneraaninngaanniit kapillugu toquttarnikuusimavaa. Taamaattumik aallaartaa qularsimavoq imminut angajuni imaaliinnarluni toqusimassanngitsoq. Taamaattumik aliasussimavoq, aamma una aliasuutigisimagami, isumaqatigisimagami taanna angajulleq, angajuni aapparalugu. Nunartik qimatartik, illuluarsiit eqqaa immaqa tamakkua alakkartissallugit marluullutik. Naggammik takorusullugit. Taava allatulluartumik aliasuulluni kisimiilluni aallarsimavoq. Angajuni tikinngitsoormat. Allaat ernera nalunaarfigisinnaanagit allanut nalugami. Taava aliattassimanermini ajualersimavoq naamini. Taavalu ajuaqqaarsimagami taanna toqqutigisimavaa. Silatsersimavoq tassani napparsimalluni qimarnivimminni Qaarusummi sumerpiamiisimagaluarnerpoq. Oqaluffigineqarluni taamaataqqunagi. Taakkua taamatut toqusut imminimmi oqaluffigisaarnikuugamigit imminerminut nukartaarmata. Tuppallarsarlugu oqaluffigisimavaa. Taava oqarfigisimavaa Agit inuusuttoq taanna imminik pini tamaangartikkumaarlugu, taanna aapariumaaraa angalaqatigalugu. Taannalu angut inuusuttoq aallaaritaap naapikkumaagaatut siulittuutigineqartoq tassaasimavoq Knud Rasmussen. Aallaaritaap ilisimasoq taaffigisaanik nunagisaminut kingorna angalaqatigisaa Sjette Thule-ekspeditionimik taagorneqartumi. Taamalu angalaqatigiinnermi kingorna Knud Rasmussenip aallaaritaa Danmarkiliaqatigisimavaa Paalup nuliarsarnerata filmiliarinissaanut piareersaqatigalugu soorunalumi aamma uteqatigisimallugu. Tassalu Uiarnerit aallakaatipparput immikkoortut marluusunut kingulleq Johanne Petrussenip 2002-mi aallakaatitassiaa. Ukiorpassuit matuma siorna qanigisariit 38-nik inuttallit kuisikkiartorlutik Tunumiit kitaanut uiarput. Taakkununnga kinguaavisut nunaqqataasimasullu tassa Henrik Kielsen